Мускаври чи лайӑх тухтӑрсем патне Шупашкартах. Ҫак кунсенче тӗп хулари юхан шыв портне хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Ҫурҫӗр юмахӗ теплоход икҫӗре яхӑн пациента йышӑнчӗ. Акцие хутшӑнас текен нумай. Карап ҫинчи тухтӑрсем 200 пациента йышӑнма хатӗр. Мускаври тӗрлӗ медицина центрӗнче вӑй хуракан вунӑ енлӗ чылай специалист ӗҫлет кунта. Теплоход ҫинче вунӑ кабинет. Кирлӗ специалиста тупмашкӑн талон сӗтелӗ патне пымалла. Ырӑ кун пултӑр, мана кардиолог кирлӗ. Тавтапуҫ. Кабинетсене каютӑсенче вырнаҫтарнӑ. Теплоходри иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш хучӗсенче вӗсем. Кардиолог иккӗмӗшӗнче. Пӗчӗк Эвелина амӑшӗпе килнӗ. Вырӑнти тухтӑр ӑна кунта килме тӗллесе янӑ. Ҫуралсанах чӗре чирӗ канӑҫсӑрлантарнӑ хӗрачана. Мускаври ӑстасемпе канашлани ачашӑн лӑпкӑрах пулма парать, тет Наталья. Нонна Зимина кардиолог ҫак акцие 2006-мӗш ҫултанпах хутшӑнать. Сывлӑх хавшакраххисене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Проект пуҫланса кайсанах кунта кардиологсем кӑна пулнӑ иккен. Наша задача Пирӗн тӗллев – консультаци парасси. Вырӑнти тухтӑрсем хӑйсен списокӗпе килни ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Ыйтӑвӗсене тӳрех ҫырса килсен пушшех те лайӑх. Ачана пӑхса тухса малалла мӗнле сыватмаллине калатпӑр. Кӑҫал акцие хутшӑнакан теплоход пӗтӗмӗшле тӑхӑр хулара пулнӑ: Хусан, Елабуга, Сарапул, Пермь, Чайковский, Чистополь, Чӗмпӗр, Шупашкарпа Чулхулана ҫитсе килнӗ. Сывлӑх хумӗ проекта хутшӑнса пӑрахут ҫине лекнӗ пациентсем малалла федераци центрӗсене кайса тӳлевсӗрех сывалма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Георгий Кривошеин.